Արցախ ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Եթէ այս պահուս կը միանաք մեզի Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով, հաճելի ժամեր, ձեզի հետ են ձայնի հաղորդավար Անտոնին եւ Հուրին։ Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ, առաջին անգամն է, չէ՞։ Այո։ Առաջին անգամ ըլլալով կը հիւրընկալենք։ Ուրեմն Լուսինը եւ Պուպրիկը դէպի Հալէպ գիրքի հեղինակ, դոկտոր Շողիկ Գալուստեան։ Բարի եկած էք։ Բարի տեսանք։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ ենք։ Աս քաղաքին մէջ, ասկայն։ Այո, փառք Աստուծոյ պիտի ըսես այս երկրին մէջ։ Ամէն օրը անցաւ, վերջացաւ, կ'ըսես փառք Աստուծոյ, այս օրն ալ անցաւ։ Այո։ Շատ լաւ, մենք այս գիրքը ստացանք անցնող երկու շաբաթներու ընթացքին եւ այսպէս մէկ շունչով կարդացի եւ անկէ ետքը մտածեցինք անպայման հիւրընկալել ձեզ այստեղ եւ խօսիլ գիրքի մասին, բայց գիրքի մասին խօսելէ առաջ, որպէսզի մեր ունկնդիրները այսպէս որոշ ծանօթութիւն ունենան ձեր աշխատանքի մասին, դուք դասախօս էք համալսարանի, չէ՞։ Այո, ես Հայկազեան կը դասաւանդեմ, 4 տարի է։ Այո։ Ի՞նչ կը դասաւանդէք։ Անգլերէն կու տամ, Culture Studies, Business English, Work Ready Now, բուքեմը կորսերու։ Շատ լաւ։ Եւ առաջին անգամն է, որ գիրք կը հրատարակէք, թէ ասկէ առաջ ունեցած էք փորձառութիւն մը։ Ես 2012-ին ուսուցիչներու guide մը հրատարակած եմ, comment-ներ գրելու method մը, բայց աս գիրքերը մի քանի տարի է կ'աշխատէի որ արդէն վրան։ Ես երբ որ սկսայ Culture Studies տալ Հայկազեան, ուրեմն պատմութիւններէն մէկ հատը, որ կը կարդանք, գիրքերէն մէկ հատը Փիթըր Պալաքեանին գիրքն է, որ ինչպէս ինքը Ամերիկա ապրելով բնաւ չէր գիտեր ջարդի մասին եւ մեծնալէն վերջ իմացաւ եւ շոք եղաւ, եւ անդրադարձայ, որ ես իմ զաւակներս ալ գիտեն ջարդի մասին, բայց աս պատմութիւնները չեն գիտեր, որովհետեւ լիբանանեան օտար դպրոցներ գացած են։ Ուրեմն ըսի, որ ես ասոնք research պիտի ընեմ եւ պզտիկներու գիրքերու պիտի վերածեմ, որովհետեւ հիմա աս նոր սերունդը բնաւ չի գիտեր աս պատմութիւնները։ Եւ ինծի շատեր ըսին, որ տխուր պատմութիւններ են, ասոնք պզտիկները չեն կարդար։ Եւ այդ մտահոգութիւնը ունէի, տիկին մը կայ Հայկազեան հետս դաս կու տայ, անոր ալ հարցուցի, եւ ինծի ըսաւ, որ շատ traumatic է ասիկա, պզտիկներու յարմար չէ, ծնողները պիտի չի Լուրջ, ես այդքան traumatic չտեսայ։ Ըսի, որ ճիշդ ան է, չէ՞, որ ինքը լիբանանցի, ըսի, որ ասի, ըսի, մեր պատմութիւնն է։ Ըսի, ասի, ըսի, հայերուն պատմութիւնն է, so մեզի համար այդքան traumatic չէ, բայց կրցածիս չափ մեղմացուցի, որ աւելի child friendly ըլլայ եւ պզտիկները կրնան կարդալ։ Լաւ, ինչո՞ւ այս, այսինքն, մանկական գիրք ընդհանրապէս հրատարակելը դիւրին գործ չէ։ Եւ մենք քիչ ունենք արեւմտահայերէնով մանաւանդ մանկական գիրք, եթէ մատի վրայ կը հաշուուին հրատարակութիւններ յատկապէս։ Լաւ, որովհետեւ առաջին փորձառութիւնը պիտի ըլլար, ինչո՞ւ համար այս թեման ընտրեցիր եւ ոչ թեմա մը, որ օրինակի համար, ինչ գիտեմ, կապ չունի։ Կրնայ ըլլալ մեղուի փեթակի մասին ըլլար, կրնայ ըլլալ ծիածանի մասին ըլլար, կրնայ ըլլալ, ինչ գիտեմ, Արագած լերան մասին ըլլար։ Ինչո՞ւ այս նիւթը եւ ինչո՞ւ առաջին, երբ որ մէկը գիրք պիտի հրատարակէ, կը մտածէ, չէ՞։ Այո։ Ասի իմ առաջին գործս պիտի, այս, երբ որ ես տարիներ ետք ետեւ պիտի նայիմ, ես ասով սկսայ։ Ես իրականութեան մէջ ունիմ ուրիշ պզտիկի պատմութիւններ, որովհետեւ պատրաստ են, general theme, seasons եւ այլն, անգլերէնով գրուած է։ Ընդհանուր նիւթեր, այո։ Ուրեմն, ինչպէս որ ըսի, աս Փիթըր Պալաքեանի պատմութիւնը ինծի տպաւորեց, առաւել, ես երբ որ պզտիկ էի, տունիս մէջ շատ կը պատմուէին ասոնք։ Եւ ինծի համար ասոնք շատ վախնալիք պատմութիւններ էին, գիշերները չէի քնանար, կը կարծէի, որ մեզի մեռցնելու պիտի գան եւ ես ինչպէս պէտք է փախիմ բալքոնէն, ցատկիմ եւ այլն։ Այո, այո, հասկնամ։ So, ըսի, որ եթէ աս պատմութիւնները մեղմացնեմ եւ փոխանցեմ նոր սերունդին։ Նոր սերունդին, որ ես ինչ որ կը տեսնեմ, որ իմ շուրջս չի կայ շատ տեղեկութիւն, մէկը չի խօսիր։ Նոր ծնողները աւելի մանկավարժական ձեւով կը մտածեն եւ, գիտես, չեն ուզեր ասպէս տխուր պատմութիւն պատմել, բայց ասի մեր պատմութիւնն է, տխուր է, but we have to have ownership։ Այո։ Հիմա տխուր պատմութիւն կայ, բարդութիւն ստեղծող, horror կայ, գիտես, սարսափազդուն կայ։ Այո։ Տխուրը բան մըն է, սարսափազդուն բան մըն է։ Հիմա այո, մեծ հաւանականութեամբ, եթէ ես ալ, իմ ալ փորձառութենս նոյնը, ասի մանկութեան, երբ որ այդ գիրքերը տեսած եմ, նկարները տեսած եմ, պատմութիւնները, ճիշդ է, ես հիմա ըլլամ, ես հիմա նոր այդպես չեմ ներկայացներ։ Կը ներկայացնեմ, բայց ձեւով մը, որ ինքը հասկնայ, որ դժուարութիւնները անցաւ։ Այո։ Գրաֆիկ պատկեր տեսնելու ինքը պէտք չունի, չէ՞։ Այդ մանրամասնութիւններուն պէտք չունի։ Ճիշդ ան է նպատակը, եթէ անդրադարձար գիրքին մէջ, որեւէ մէկ violent բառ չկայ։ Չէ, վայրագութիւն չկայ։ Բնաւ, բնաւ, շատ մեղմ ձեւով, ես իմ նպատակս այդ էր եւ աշակերտներուն նոյնը կը փոխանցեմ, երբ որ դպրոցները կ'երթամ, որ գիրքը կարդալու, որ մենք քաջ ենք, մեր պզտիկները survivor-ին, ազատեցան, փրկուեցան։ Այո, գոյատեւեցին, այո, այդ courage-ը կ'ուզեմ որ, այո, քաջութիւնը կ'ուզեմ որ պզտիկներուն փոխանցել, որ ձեր, այսինքն, great parent-ները, այո, այո, ձեր նախահայրերը, այո, իրենք քաջ էին եւ իրենք փրկուեցան, դժուարութիւններէ անցան, անոր համար դուք հոս էք այսօր։ Այո։ Հիմա պիտի խօսինք, թէ ինչ պատգամ կը փոխանցեմ։ Գիրքին մասին կ'ուզեմ այսպէս պատմութիւնը, եթէ պիտի չներկայացնենք, բնականաբար գիրքը հաճոյքով կրնան կարդալ, բայց կայ տեղ մը մօր մը իրականութիւնը, կայ ընտանիք հասկացողութիւնը, կայ նաեւ այն վիճակը, որ ցեղասպանութեան օրերուն ստեղծուեցաւ, ճիշդ է, անապատի այդ մանրամասնութիւնները չկան, թէ կիզիչ արեւուն տակ ինչպիսի չարչարանքներէ անցան, բայց կայ։ Այո։ Այսինքն, ես ինչ որ նկատեցի, ամէն մէկ դէպքէն պզտիկ բան մը, բայց պատշաճեցուած փոքրիկներուն ներկայացուած է։ Ատի կարեւոր էր քեզի համար։ Անի շատ կարեւոր էր ինծի համար, որ ցցնեմ, որ, օքեյ, չարչարուեցան, բայց ձեւեր գտան փրկուելու, օրինակ, պուպրիկին հագուստը, որ օգտագործեց երեսը կամ գլուխը գոցելու, գիշերը անապատ պաղ հողին վրայ պառկելու, բարձի վերածեց, եւ ինչպէս իրեն յոյսն էր ատի, որ ընկերացաւ, եւ երբ որ կորսնցուց օր մը պուպրիկը, կարծես յոյսը կորսնցուց, որ ինքը օր մը պիտի կրնայ գտնել իր մայրը կամ իր տունը, եւ այդ յոյսը ետ ինչպէս, այսինքն, վերադարձաւ եւ օր պուպրիկը գտաւ, եւ ինչպէս այդ յոյսը ինքը վերջը ուրիշ որբերու, ուրիշ պզտիկներու փոխանցեց պուպրիկին միջոցաւ այդ պատմութիւնները պատմելով։ Այսինքն փոխաբերական իմաստով ներկայացուած է, չէ՞, պուպրիկը։ Եւ լաւ է, որ փոքրիկները կրնան ալ ատիկա վայրկեանին չհասկնան, բայց ետքը պիտի կապեն, չէ՞, որ ատի յոյսը կը ներկայացնէ, պուպրիկը անպայման պուպրիկը չէ այս պարագային։ Լաւ, որքա՞ն աշխատեցար լեզուին վրայ, եւ ըսենք, որ նախ երկլեզու է։ Այո, ինչու համար լեզու։ Ինչու երկլեզու։ Ես կը հարցնեմ, դուն ինձ ձգէ։ Ուրեմն ես, yani, initially անգլերենով գրուած է, անշուշտ անգլերեն է, որտեւ իմ ավելի տիրապետած եմ անգլերենին, հարցուցի Ամերիկա, Կանադա, ընկերուհիներ ունիմ, որ կը դասաւանդեն հայերեն եւ այլն, նոյնիսկ հոս հարցուցի, դպրոցները հիմա որ կ'երթամ կը հարցնեմ, որ ով անգլերեն կը կարդայ, բոլորն ինձ ձեռքերնին կը վերցնեն, ով հայերեն, ոչ մէկ աշակերտ, unfortunately։ Ուրեմն, գիտէք, որ դուք Western Armenian-ը, արեւմտահայերէնը endangered language է, այսինքն վտանգուած է։ Ուրեմն ես այս message-ն ալ կը փոխանցեմ, որ դպրոցները կ'երթամ պզտիկներուն, որ ձեր պատասխանատուութիւնն է աս լեզուն պահել, եթէ չի գրէք, չի կարդաք, չի խօսիք, եկող generation-ները այլեւս պիտի չի գործածեն եւ կ'ուզէք անի ըլլայ, ոչ կ'ըսեն որ։ Ուրեմն կ'ըսեմ, որ աս գիրքը երբ որ առնէք, անգլերէնը երբ որ կարդաք, բառը հայերէնն ալ պէտք է կարդաք։ Ուրեմն երբ որ ես հարցուցի, ինձի ամէն մարդ ըսին, որ Շողիկ, պարապի հայերէնով մի գրեր, մէկը չի կարդար։ Բայց ես ուզեցի անպայման, որ ասոնք հայերէնով ալ ըլլան, որպէսզի քաջալերեմ հայերէն կարդալը, ամէն մէկ էջին վրայ անգլերէնը եւ հայերէնը դրի, պիտի բանան անգլերէնը, պիտի կարդան, այսօր, վաղը, օր մըն ալ վարը հայերէնին պիտի նային եւ պիտի կարդան, բառեր պիտի սորվին եւ պիտի տեսնեն, որ չէ, հայերէն կարդալը դիւրին է եւ հաճելի պիտի դառնայ իրենց համար, կարծեմ, հայերէնը կարդալ, անոր համար bilingual ըրի, կրնայի զատ ընել, կրնայի միայն անգլերէն եւ միայն հայերէն, աս նպատակին համար ուզեցի ամէն մէկ էջին վրայ երկու լեզուն քով քովի ըլլայ, որպէսզի գիտնան, որ հայերէնն ալ անգլերէնի չափ կարեւոր է։ Աւելի կարեւոր է։ Անշուշտ։ Հիմա իրենց համար անգլերէնը կարեւոր է։ Գիտէք, որովհետեւ հիմա իրենք իրենց լեզուն անգլերէն կը բացուի, փոխանակ հայերէնով։ Մեր օրերուն, երբ որ ծնողքը տան մէջ հայերէն կը խօսի, քու առաջին բառդ հայերէն կ'ըլլար, նախադասութիւնը որ կ'ըսէիր տան մէջ, հիմա անգլերէն է social media-ին պատճառով։ Հիմա կը խօսինք ատոր մասին, թէ որքան գիրքի, որքան ընթերցանութիւնը այսպէս թեթեւցած է ընթերցասէրներու թիւը։ Մենք, կ'ուզեմ անպայման անդրադառնալ նաեւ գծագրութեան, որովհետեւ ես կը հաւատամ, որ գիրքին թեքսթին չափ, այսինքն գրութեան չափ, նաեւ կարեւոր են նկարները, որովհետեւ եթէ մանկական գիրքին նկարները հաճելի, գրաւիչ չեն, չես քաշեր փոքրիկը դէպի, ասենք, մանրամասնութիւններուն մէջ, չի քաշեր, չէ՞, մանրամասնութիւններուն մէջ։ Հիմա ես չեմ գիտեր, իմ նախազգացումս AI-ով պատրաստուած, ճի՞շտ է։ Այո։ AI-ով պատրաստուած են, բայց շատ գեղեցիկ։ Եւ անշուշտ, ըսեմ, որ ըստ երեւոյթին ով որ աշխատած է, այսինքն, դուք աշխատեցաք։ Իրաւ։ Ամէն ինչ ես աշխատած եմ։ One man show։ Այո, հայկական touch-ը կայ, այսինքն հայկական այդ դրոշմը կայ, այո։ Ուրեմն համալսարանի դաս տալու վերաբերումով ես AI-ով բաւական անշուշտ քորսեր ալ առի, Եւ բաւական առաջ տարի ինքզինքս, անշուշտ ասիկա pro պիտի գնես, որպէսզի կրնաս ասքան լաւ ընել։ ChatGPT-ով չըլլար ասի, չկարծէք որ աս ChatGPT-ով կ'ըլլայ։ Ինքը ChatGPT-ով եղած է, բայց հատուկ հայտագիր, ոչ թէ որ թելեֆոնիդ մէջ ունեցած է։ Դու պիտի գիտնաս prompting, պիտի գիտնաս աշխատիլը։ Ուրեմն, եթէ տեսնես առաջին նկարները, որ ստեղծեցի եւ վերջը ուր հասայ, շատ տարբերութիւն կայ։ Ուրեմն, հայկական երեսներու, անշուշտ 2015 տարիներէ, հայկական երեսներ ներկայացուցի ես ChatGPT-ին եւ ուզեցի, որ character-ները նոր նոյն դէմքի feature-ները ունենան, որպէսզի այդ հայկական ինքնութիւնը պահեմ, բաւական յոգնեցուց։ Շատ, այսինքն, մեկ տարի աշխատանք առած է, նկարները շատ-շատ ժամանակ առին, մանաւանդ որ գիտես character development կայ, պզտիկէն կը մեծնան կոր, այդ consistency նոյն նման երեսը պահելը, որ կը մեծնայ կոր, ասոնք շատ աշխատանք առին, հետո AI-ը քեզի կու տայ մարդիկ վեց մատով, գիտես, ասես distort, այլանդակ աչքերով, ասոնք ամէն աշխատանք են, որ մեկ տարի, այո, մաքրես, զտես։ Եւ անշուշտ վերջը ամէն enhance եղան megapixel-ները եւ այլն, որ կրնան publication-ի պատրաստ ըլլալ, ինքը պատմութիւնը շատ ժամանակ չառաւ, բայց նկարչութիւնը շատ ժամանակ առաւ։ Վստահաբար։ The Apricot Tree Tales անունը այսպէս է, այսինքն ծիրանի ծառի պատմութիւններ։ Ի՞նչ կը նշանակէ ծիրանի ծառի պատմութիւններ։ Okay, ես ծիրանի ծառը արդէն աշակերտներուն հարցնեմ, նե կ'ըսեն, որ Հայաստանը կամ հայը կը ներկայացնէ ծիրանը։ Ուրեմն ինչու համար Tales, բազմաթիւ, որովհետեւ ինքը 10 պատմութիւն է։ Ասի առաջինն է։ Առաջինն է։ Okay։ Գիրքին ետեւ կը տեսնես հաջորդ չորս գալիք title-ները կան, հաջորդը Անին պիտի ըլլայ, hopefully Յուլիսին պիտի Անին եւ Մարաշէն հին լուսանկարները։ Հաջորդը ակնոցս հետս չէ, դու պիտի կարդաս։ Ուրեմն, ունինք հաջորդ գիրքը, որ Յուլիսին պիտի ելլէ, Անին, Ani and the Old Photograph from Marash, վերջը Արամը կայ and the Red Ribbon, անկէ վերջ ունիմ Սերո and Մուսադաղը, Մուսադաղի պատմութիւնը։ Այո, եւ Մարիամը and the Letters to Damascus։ Այո։ Եւ ասոնցմէ զատ հինգ հատ դեռ կայ, որ բոլորը պատրաստ են for publication, բայց Այսինքն պատրաստած ես, բայց տպագրութեան չես յանձնած տակաւին։ Հիմա հաջորդը պիտի, բայց Անին պիտի ըլլայ։ Այսինքն տպարան յանձնեցիր։ Չէ, բայց պատրաստ է։ Պատրաստ է։ Շատ լաւ։ Որովհետեւ սրբագրութիւններն ալ, հայերէնի սրբագրութիւններն ալ։ Ո՞վ աշխատեցաւ խմբագրական։ Այո, Համազգայինի խմբագրականը հայերէնի editing սրբագրութիւնները ըրին, որովհետեւ դες թարգմանութիւնը երբեմն direct կ'ըլլայ կոր, ինքը հայերէն գրես նե, ուրիշ է թարգմանութիւնը քիչ մը, չես կրնար բառացի թարգմանել, պիտի պատշաճեցնես լեզուն։ Այո, նոյնիսկ title-ը բաւական մտածեցինք, որովհետեւ դէպի Հալէպ ըրինք եւ ոչ թէ քալել հանեցինք, որովհետեւ աս verb-ը, այսինքն, title-ի մէջ, հայերէնի մէջ անյարմար եղաւ։ So, այսինքն, բաւական տեղեր մենք դժուարութիւն ունեցանք, որ նոյնը փորձենք պահել հայերէնը։ Համազգայինի Վահէ Սէթեան հրատարակչատուն չէ, տպարանէն ուրեմն լոյս տեսած է գիրքը։ Ըսենք, որ այսպէս, գիրքը նաեւ յոյս ներշնչող եւ հաճելի եւ թեթեւ եւ դիւրին ընթերցանութիւն է, եւ փոքրիկներ, որոնք նոյնիսկ եթէ կը փափաքին նոր հայերէն սորվիլ եւ իրենց ձեռքին գիրք մը կ'ուզեն ունենալ, այս մէկը կրնան օգտագործել, մանաւանդ որ երկլեզու է։ Այսինքն, եթէ հայերէն չի գիտեր, ես այդ ձեւով ալ մտածեցի, որ կ'օգտագործուի։ Չէ՞, եթէ ուսուցիչներ կան, որոնք փորձեն հայերէն սորվեցնել, կրնան այս գիրքէն օգտուիլ։ Այո, ճիշտ, ատի նպատակներէս մէկն էր, եւ նոյնիսկ ես, այսինքն, բառեր կար հայերէն, որ ինձի համար նորութիւն էր կամ մոռցած էի, եւ նոր ես բաներ սորվեցայ, so, կը կարծեմ, որ պզտիկները, որ բնաւ հայերէն չեն կարդար, բաւական պէտք է լեզու սորվին։ Ի՞նչ է կարծիքդ, պատճառը այսօրուան այս սերունդին գիրք չկարդալ։ Գիտես, ես չորս տարի որտեւ Բարսելոնա ապրեցայ, կը տեսնես ամէն տեղ, ամէն մարդու ձեռք գիրք կայ, մեծ եւ պզտիկ։ Շատ կը կարդան։ Ես կը կարծեմ, որ լաւ գիրքի, լաւ պատմութեան պակասութիւնը կրնայ պատճառներէն մէկը ըլլալ։ Որտեւ աս գիրքերը, որ հայերէն չեն կարդար, ինչ, ով ըսաւ, անգլերէն կը կարդան։ Ճիշտ, նոյնիսկ անգլերէն։ Անգլերէն։ Ես աս գիրքերը, որ սկսայ աշխատիլ, բաւական դարձայ գրադարաններ եւ անգլերէնով գիրքերու նայեցայ, ինչ կը ծախեն, որ ինչ պատմութիւններ, եւ զգացի, որ այդքան պարզ բաներ, այսպես հետաքրքրական, զգացումներ շարժող, մտածումներ արթնցնող պատմութիւններ չեմ տեսներ որ։ Անոր համար, երբ որ դարձայ դպրոցները, պզտիկները շատ սիրեցին պատմութիւնը, feedback-ը շատ-շատ լաւ էր պզտիկներէն, որովհետեւ այսպես հետաքրքրական բան մը տեսան, անշուշտ նախ associate եղան իբր հայ, առաւել պատմութիւն, այսինքն շատ սիրեցին պատմութիւնը, պատմուածքը։ դժուարութիւններէ վերջը ազատիլը եւ վերջը ինչպէս ինքը եւ իր հօրքուրը, որ պատմութեան վերջը կը միանան։ Ուրիշ պզտիկներու հոգ տանելնին, աս լման մարդկային touch-ը պատմութեան մէջ շատ սիրեցին։ Ատ է հիմնականը զիրենք հետաքրքրող։ Այո։ Ես կը կարծեմ, որ, okay, պզտիկները social media-ով զբաղած են, maybe դպրոցներու մէջ չեմ թէ որքան լաւ աշխատանք կայ ուղղելու, որովհետեւ գիրք կարդալը վարժութիւն է։ Տունը, տունը, տունէն կու գայ։ Ես կը հաւատամ տունէն։ Այո, եւ որ զաւակը տուն կ'երթայ, որ պզտիկը եւ մայրը, ծնողքը social media-ի վրայ է, ի՞նչ պիտի ըսէ, ինծի գիրք բեր պիտի ըսէ, չէ, ինծի թելեֆոն բեր պիտի ըսէ, so, թելեֆոն պիտի ըսէ։ Այո։ Սանդ օրինակն ալ չտեսներ, որ տան մէջ մէկը ձեռքին գիրք չէ առած, կամ մէկ հատ գիրք չկայ տան մէջ։ Այո։ Ինչպէս կ'ուզես պզտիկը վերջը կ'ըսէ, պզտիկները կարդալ չէին սիրեր։ Հա, պիտի չի սիրէ, որովհետեւ դուն իրեն գիրք չտուիր, մանկութենէն գիրք չկարդացիր, որպէսզի սորվի։ Bedtime stories-ի, երբ որ այսպէս վիդեոները կը տեսնես, մանաւանդ ֆիլմերու մէջ կը տեսնես, որ տակաւին որքանով ներկայ է bedtime story, այսինքն գիշերը պատմութիւն կարդալու սովորութեան մասին է խօսքը։ Եւ փոքրիկներուն, երբ որ պատմութիւններ կը կարդան։ Հիմա չեմ ըսեր, որ աս գիրքը անպայման bedtime story է, բայց կարեւոր է նաեւ գրադարանին մէջ ունենալ։ Այսօր այդ մշակոյթը նոյնիսկ, այսպէս, չեմ գիտեր, կամ լիբանանեան տրամաբանութեան մէջ կորսուած է, ընդհանրապէս աս թոհուբոհի մէջ, social media-ի կորսուեցաւ ամէն արժէք, ամէն ինչ, եւ կը տեսնես, որ նոյնիսկ ծնողները այսօր այդ ատի ընելու ախորժակը չունին։ Ես չեմ այպաներ ոչ մէկ ծնող։ Դժուար օրերու մէջ ենք, բայց գիտես, ես 30 տարիէն աւելի դպրոցներու մէջ աշխատեցայ եւ կը տեսնեմ ծնողներուն վիճակը։ Մայր մը, որ մինչեւ 6 կ'աշխատի, ինչ պիտի հասնի, ինչ պիտի հասնի, որ մէկը պիտի նայ։ Ծնողներ ունիմ, ես կ'ըսէի երբեմն, գիտես, ես տնօրէնութիւն ալ ըրած եմ, կը կանչէի, որովհետեւ մայրեր, որ ներկայ չեն կէսօրէ վերջ տունին մէջը, պզտիկները միշտ issue-ներ ունին։ Կամ հարցեր ունին, այո, կամ learning issue-ներ, կամ disciplinary issue-ներ։ Կամ discipline-ի, այո։ Եւ մայրը կ'ըսէ, ես, այսինքն, հազիւ կը տեսնեմ, ես կու գամ արդէն կը պառկի։ So ինչ expect կ'ընես քու աս ծնողքէն, որ դեռ գիրք կարդայ, շատ դժուար է։ Այո, ժամանակները փոխուեցան, բայց չեմ գիտեր, առաւելագոյն ճիգը պէտք է թափուի նաեւ այս իմաստով, որպէսզի, չեմ գիտեր, ինձի համար ընթերցանութիւն աշխարհի ամենահաճելի բանն է։ Գիրքը ձեռքիդ, մանաւանդ, այսինքն, երբ որ թուղթը, թուղթին հոտը, յաճախ ըսած եմ, տարիներ է կ'ըսեմ ասիկա, գոյնը, ձայնը, այդ զգացումը ձեռքիդ մէջ երբ որ կը դարձնես։ Ասոնք բոլորը, այո։ Աշակերտներէն մէկը, որ գիրքը առած էր, ծնողքը ծանօթ է, ըսաւ, որ մայրը գիրքը կողքեց եւ ամէն օր դպրոց կը տանի կոր եւ ընկերներուն կը պատմէ կոր։ Կողքեր է մինչեւ իսկ գիրքը, որովհետեւ ատքան որ պատմութիւնը սիրած է, ուրախացաւ, որ այդ հետաքրքրութիւնը արթնցաւ աս աշակերտներուն մէջը գիրքին հանդէպ, in general անշուշտ, եւ կը կարծեմ, որ դպրոցներուն մէջ, ես միշտ կ'ըսեմ, ծնողներուն մի վստահէք, ծնողները յոգնած են։ Դպրոցներուն մէջ լաւ աշխատանք տարուի նէ, կարծեմ, աւելի այդ culture-ը ետ develop կ'ընենք գիրք կարդալու։ Այո, այդ մշակոյթը անգամ եւս կը զարգանայ, յատկապէս գիրք կարդալու մշակոյթը։ Շատ լաւ, մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, որ ընդունեցիր եւ ընդառաջեցիր մեր հրաւէրին։ Շնորհակալութիւն նաեւ քեզի, ուրախ եղայ գալ ծանօթանալու եւ գիրքը ներկայացնելու։ Նմանապէս, ըսենք, որ մենք ով ինչ գիրք կը տպէ, մենք հոս բաց դուռ է մեզի համար, որովհետեւ մենք կը սպասենք մէկը, որ գիրք մը գրէ եւ գիրքի մասին խօսինք, կը կարծեմ, որ, այո, թիւով քիչ են, բայց պիտի քաջալերենք, որ ուրիշներ ալ, ինչու ոչ։ Ըսենք, որ մանկական ըսելով անպայման փոքրիկներու համար չէ այս գիրքը, պատանեկան տարիքի, նոյնիսկ ինձի համար ալ հաճելի էր, ըսեմ, որ ատի կարեւոր է, այսինքն, որ բոլոր տարիքի հարմար, ուրկէ պիտի գնեն։ Համազգային գրատունէն, գրախանութը վարը, այո, Շահուզեան կեդրոն։ Այո, մենք բան ունինք, Instagram page ունիմ, որ գիրքին մէջը scan ընէք նէ, մէկ կտոր Instagram page-ը կը տանի։ Հոս աստեղ է, QR code կայ։ Այո։ Հիմա Librairie Estefan ալ դրինք եւ անշուշտ follow ընէք նէ Instagram page-ը, կը գիտնաք յաջորդ library-ները, որ պիտի դնենք, եւ կը գիտնաք ոչ վաղ Անտուան, Մալիքս։ Այո, եւ կը գիտնաք, երբ յաջորդ գիրքերը պիտի լոյս տեսնեն։ Ուրեմն անգամ եւս պիտի հիւրընկալենք քեզ, առաջ Աստուած, երբ որ լոյս տեսնէ երկրորդ գիրքը։ Յաջողութիւն կը մաղթենք քեզի, բարի եկած ես Վանայ Ձայն եւ նորանոր նուաճումներ։ Thank you. Հարգելի ունկնդիրներ, ո՞ւր է կամերաս, հարգելի ունկնդիրներ, մեր զրուցակիցն էր «Լուսինը եւ Պուպրիկը դէպի Հալէպ» գիրքին հեղինակ դոկտոր Շողիկ Գալուստեանը եւ շնորհակալութիւն ձայնի հաղորդավար Անթոնիին, ձեզի հետ էր Հուրին, մնացէք Վանայ Ձայնի ունկնդիր եւ ցտեսութիւն։